Program hita highlight thsanyüre. Sangtam Baptist Lithro Dimapur, thare takuba Mission Day ashibülung thapchi. Nyetro, thare 2 October kang 2025, bekhyah 10 AM, thapchi langnünung atsaba Nagarjin, yunü, kitang tsü asou lang tam müdhe. Khüdu, atsiyo dangkhidangnang Y Tago Aner, anyüh künyangre Tribung Mission Board Chairman, asang, Mission amübü anengse jünung, Takha Home Evangelist, abi nengse müyü, abi nengse octave, münga alaa tsü yu. Shri Setsathong, Retired Additional Director, retire. Tharo, mission nengdang dangkhidangnang jünung Reverend Tsibi, thünye, Tsingrangba yusi hinung Reverend Thridong Pastor, ke achangka dangkhidangnangnung amülungnü. Kishiki roreba tharo. Tsingrangba yusi hinung Reverend Thridong Pastor, ade, abu tham bekhyah zakehcho. Ihsa müchangnü yako dangkhidangnangnung. O amüiba, ihrü khümje khyübong aborü kang Tsingrang, nü khyang tu anengse ko adichi amüla jüre. Nü yu khüdu nyichonü ako changdanung mübüte. Ihrü kala, alung müzi kisa mülinung. Achobang Tsingrangnü, thsayahiba, ihrü langnang nünü rong rako. I nührü apümnü müdhe jingla, aikya tsakeko, ko nyümong thanyangpü anyüh, kula, ko müi kula, kyashangko. Nyümong thanyangpü asanguba tsü mübünyüh Sunday, pari nyümong thsachoe. Hütsüko ihrü kukhirüte ihnü yoko, tsuzarü khyang ih khümütonü, no jowü chisong, yudsirüti müroide, parü bete ja bipü shanung, thechirü chiba tsü sharü tsü, za züdu ih pümpenung ko ih no jowang ko yoko, he ko itsurü, kukhirü, ihrü asang, zanü jüro chiko. Gari münga thüro la müdong yako, tangi tu sünang mümüdhe ihnü. Ako yako, ako ja bipü, tu mülümnü ih tsü, tati hilanü püyocho. Nü ying khüdi thsako, tati lanü püyo tunü lango chotaba ying yacho roh-i, choir, khiyotinü, khetangnü. Chong yingnü khetang ih nyümong thanyangba asangula, amübükuhla müta yoba tsü khetang khyüchoko. Ako nüla arüh khetangba ko, ih khiyoti choir, dikehrüti aro dikehrü dikehlarüti ihnü ngude hütsünyangnyü, hilanü dikehko ipüm jichi ih mümüdheba nü shekisho wücho. Ako pümba dangkhidangnang, aya. Abüdongba, hiba mübükuh yang thali rocheko. Khiyotinü, ko choirtinü hita khetang khyüchonung tsü. Hito, ako ihnü lümko. Ih amen thsaba khangla ih lümthingnü pümde, aya. Abüdongba, Jisu Khrista nengdang, chah liba, monoti, noro jüba, mission nguchi, riwüsohba nguchi, müküp nguchirütinü. Ih ade choirtinü khüta hütsüla ih riwüsohba nguchi nguchiko künyangreko thsachoba mah. Nyümong thanyangba anyüh amübükuhla müshirüta lichoba shirüchoba künyangnü shutsala khyüchoko longmitachobae. Ihnü müdheko. Tange riwüsohba nguchi ihnü müküp nguchiba, chah liba, yudsirüti ihnü müküp nü palongba, Abüdongba Jisu Khrista-nü nyümong khüdu Au Tsingrang yang, ninglang riwürü khingi mükhikhang yola ihnü yoba, khedang hütsüri khechonung khüta akünyangnung amüwanungba, ih tsakeba khanglang nyümong thanyangba, asangula, choirtinü ih künyangse khyüchocho, khedang khyüchocho, hütsülanü ihnü, Abüdongba Jisu Khrista jingte chah liba monoti yangchinung tsü hi, khüdubinü amüwanung epü, lesson atsa khüdu anyichehba atsa khüdu khyücho, nührü te chünye nyümong changdare. Chünyang khütoinü nührü khyang müthehchaba azengtacho khiko thalinü ihnü adesü thali hütsüba azengtacho tsü khire. Ihsa apümnü chünyang hi khiko. Luk-nü thracho akhi 5 arüh khüdulanü hita khire. Luke chapter 5, beginning from verse 1. Nyümong khüdu Jisu Genesaret kihdi bekhümla yade nyitsarütinü Tsingrangba yu nyinung nyingta wücho. Nyinyese, longpise, hose, yangse licho nyingtanü wücho. Kihtang anyüh kihbe khümla yobaba ngurangrüti arüh yoche tsüdo chiya abinü ngucho, Jisu-nü ngucho. Jisu-nü kihtang khüdu chah khüducho hütsü Simon yo thsacho ko abi te kihbe khümla tsünü azikyah tüm müdhenung tsingdhingcho. Jisu-nü kihtang la tsü pümpü amülung te tocho. Ayu chozate abinü Simon te yocho. Kihtang tsü aya asolang tüm müdheng ko ngurangnung nengdang nührü yoche tsü phayochang. Simon-nü lalingcho, Abüdongba, ihrünü shomang müyü phako ta tusü mürang, ta nühnü yorü tsü, ta khütanung nühnü yorü tsü, ihnü yoche tsü phayochonung. Arühnü phayochehcho ko ngu khütango phadicho. Arüh yoche aro rüprü du thsacho Abüdongba yu, yuchirü apüm abinü alaa müwajüng. Ihsa akang, bekhyah akhi kya linungba, limih la, atba milanü nümüsuko. Nümüsuba khanglang, ihsa apüm azirü alümjing kang royale. Müzi khangla, lango la, achongcha lirü thsai, phamüling lirü thsai. Nümüsuba müzi chongba tsüla achongcha khüdu lile. Hütsü yode, atsingtsingrü, amünyümrü, ih müzi ko akhi kya ko, atsa papa kele ko yorüba mah. Tange, nü nümüsuba müzi chongba asusu du thsakhangla, lango phamülinge, ako ihsanü müdhenung, ako hütsü ihsanü lümkele. Hila ade Bible khai khiko, hilanü ihsanü ade nyichonungba tsü, Abüdongba Jisu Khrista-nü, müyudsirüti te, tsingyu wünung tikehnung, abi müling mütsachonü, mono nü palungchoba, hütsütade tikehchoba. Kihtang adrongnü no thingba linunge, kihtang, ngurangrü nengdang, aya asoba tsü khütang atsawe hütsü. Aya müliko amünyüm lala ngu turangchehnung mühle, ihsa apümnü atsiba mübünyü changdacho kyonü. Ako aya asola phayochonungba, aya asola wüko Abüdongba Jisu Khrista-nü phayochang ko yoba, yu hila jakehba ihsanü Tsingrangba yu nyichonung mükapnung. Yudsirü akang khüdu, yudsirü kukhi khüdu ko lithro khüdu tsü, Abüdongba Jisu Khrista jingte lüpcho lale shasha zikeh, Tsingrangbarü nguchi alaa alaa asoba, alaa alaa adiuba, nguchi tsinung, Abüdongba-nü nyümkehcho lile. Müzichehba, ako, müwüchehba, ringba, traba, asoeko, ashueko, amüzaweko, ko thsaba, kukhi, lithro, akang tsüla, müzinung, ako hütsü atsalango lile. Atsüko, ade, Jisu Khrista-nü khüta Peter, Jakob, Johan te chotanü, arüh ngurangcho, hi, Peter ko Jisu Khrista arüh mümüdhetae de tikehchoba, akhudi tikehchoba, shirütachoba, ako kihtang anyü licho, kihtang anyü lichola. Tu mütsingdhing, kihtang khüdula mürake pümde, hütsüba kihtang tsü Simon Peter yo kihtang thsachoe ko ihsanü Bible la ade khiko. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü tu nguchiro, sünüsü müyonge sü Khrista-nü nü position nü nguchi tsü müthehchongrü thsachonü, nü kihtang la karo pümrübai ko, parü kihtang la müküdu. Simon kihtang la küduba tsü lango khüdue, adikeh, ade yocho kyo, mümüdheta, müshirüta, tange hiba Galil kihdi, ade Bible la thingwa khanglang, hila Gennesaret ko yo lile, ako hi Galil kihdi koe. Galil kihdi la rachithingko ipunü kihtang la pümba parünü nüchola, kih tsü khüdubinü aso tange mission ajingkeh ko tsürü tsü atranung aringnung tusü mühle, alung la sü la sü tsithingko, ananglangnü sü tsithingko atranung aringnung mühle. Ko hütsüla kihtang adrong Jisu bekhyah la licho yola. Ananglang kihtang anyüh liko khüdula pakehko nü kihtang la Jisu tsü karocho mürü. Nü pümba, nü nguchiba, nguchila tsü Jisu-nü müdheko mah do. Hibi hi ihnü rangkhang la, ih nengdang nguchi atsa. Dimapur town la liba Sangtamrü kukhi, yudsirüti, abi tsü rangkhang la, abi te shangrü thsakhang la, abinü nguchi amüla nguchicheh jünung epü, müdhetapü, hütsüla küducho, ako Peter tsü kihtang te pümpü müpa mütingnü yoje tsü thsadochiyacho. Tunüo khanglang ama ayong phako tu müngu yanglang chadunungba arüh bekhyah ngurangnung ade müyarü roh-i rang hütsü iba dunü hütsüba tsi tsünü du kukhi kangnungbai. Tusü mühle, alongdi mühle, adela anyangnya rochibeku, kulang chadunungba, wülungnungba, yoje thsadochiyacho, müpa mütingnü nguchiyaba tsü Jisu Khrista-nü müdheko. Ako Peter kihtang tsü müdhe hütsüla pakeh pümba. Nguchi atsa nguchicho. Tsingyu müsucho. Hila USA America rü abi scientist e. Alang baba sü adrong nguchile Benjamin Franklin. Akonü nyü khüdu lile. Benjamin Franklin nü hita yo lile. Nünü nguchi khüdu thamnü nguchi nyükhang. Müpa müting liba nyü khüdu khyang nguchisoh. Akhang nü nguchi tsü thamjünung. Abi la pa ting lirü tsü ko jüde, ya pa ting tu münguchiko asusu du, zitu sü khüta müngucho, ya münguchi. Ako yonung. Tange Benjamin Franklin nü yoba tsü, nü nguchi khüdu, zanü thamsoh nyükhang, müpa müting liba Peter kyo, abi khyang tsü nyümkehjang ho, akhanglang abinü za thamjünung. Ihsa lithro la khehchi thsarü yangerba abi coffin külüpre, court la dukan khangthu lile. Ako hila lectern külüpba, hituma tange adesü fellowship adrong la, ako kukhi thsada adrong la, hila jingjekehba, ako lectern ti, mahkhanglang tsibong ihsa tsi yosing, mahkhanglang ihsa kih yongba, müdongba, hütsü apüm abinü külüpjüchoeko. Müpa müting nyümong mükhu order lirü tsü coffin kong külüprübai. Tange abi te khode lithro thsada hita lile yanger khüta nüla a hironga akicho khütoyo. Asangu nyümong amüyong nyümong la thamjünung. Ting liba khürü khyang nyümkehjüchoe langlang kamateo nyükhi khüdu mahkhang cho khüdu la khyanung. Ta müpa müting linge ihsa khehchi thsarü yanger abinü külüpchehjücho ihsa lithro kumükang likhang leko. Hütsüeko Benjamin, hiba scientist banü yoba tsüsü, nü nguchi khüdu nguchi nyükhang lang ko za thamsoh nyükhang, müpa müting liba, nyitsarü khyang nyümkehjang, abinü za thamjünung, müpa müting lire ko koida tapehjü tange abi tsing, apu tsing, abükyü tsing, Abüdongba Jisu Khrista rü nguchi, apu abükyü khunü nguchi amüla nguchijünung. Ako Simon kihtang la pümba khanglang, Abüdongba Jisu Khrista nü thsayahiya arangcheh nguchicho ihsanü müdhe lile. Kihtang tsü ayü asolang tüm müdheng, asusu du, hila du chosoh papa, ayü asolang tüm müdhechang, tuepü nührü hütsülang tüm mümüdhecharo, tuepü hütsüla müphayocharo, Simon nü kha lümkhako, mahkhanglang tato nyengeko, ya tu. Anyü mümüdhetai de, ako thezaba tsü sünang mümüdhe. Hütsüeko, jingringchonü, Abüdongba, ihrü shomang müya phako, tu müphacheh, tsingsekhu, wülungnungba, yoje thsadorüba. Tange nünü yorü tsü e, khanglang, asolang tsü phayochao, ko yochongi phayochacho. Yochongi chola amüwanung Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa khyang khangtu yoba joleko. Tato nyenyese müko amünü ang, mükoche amünü ang, khütanungnü ang, münguchiche amünü ang ko müküpnü nguchiba tsü amüwanung ere. Tsingrangba yunü yoba tsü, hütsüeko Peter-nü, tato nyenyesenü, ki asoba la tsü yoche tsü phayochacho, ako kihtang anyüh jing ngu phachechoba, Bible la yuzi khütang tsü jo lile. Yochongiba, yochonginü era khanglang, tsingse ko, tanye ko, phayochacho, hütsünü phachecho, yochongiba la amüwanung, amüi san azadi, Abüdongba Jisu Khrista jingte nguchi adela thambeko, adela ihrü münubeko ko tu mühle, sürü bekhyah la, tu yochonginü nü dikehro, hütsüla amüwanung. Kihtang anyüh, aparü mii shangrüti mii tsinü, ihrü müling yonung thsale, ngu tongrü chüro ko ko, Abüdongba Jisu Khrista-nü müwajüba, nü amüwanung ti tsü khidhing, Tsingrangba-nü nguchicho ti tsü, nührü amüwanung ti tsü dhing, Abüdongba Jisu Khrista-nü müwajünungba yingyako khali, müsi mümülapü, ki athatha la, ki achingba la, kihtang tsü mütongpapa, yoche thsado chiyaba, yutsirüti, monoti, hita müthsanung, ki asoba yangchinung, kang yareba thanyeuba, alümjing lithro, adela ki asoba yangchi, ihsa shaku tsü jachili, Abüdongba nengla nola mütsa khyanung, ihsa lithro müpa müding, adiu nguchinungba, adrongngu nguchinungba, müpa müding nguchinungba, bekhyah chibeko ko Tsingrangba yunü yore. Ahi azengtacho la khode sanü thingrünü, amüi sanü zadi, Abraham, nü tuepü Ur yang aikya hütsüla hita chapse pümro, shemüsung, Kanan lang, ihnü yoba langbang, nguchi adiuba, asoba, amüzauba, nguchinung shulüm, Abraham, nü shemüsung. Mosa te, Mosa, nü tuepü parü yurü thsa, kang hitoi Ijip limih la linung, ihsanti, imüyurüti lakh thüro milang, apüm yorüta de la lakh mükiba mangao shi, ako yo lile. Hiri nang, ako Ijip lila tu hita tabüm. Tange, nünü nü konü, Kanan limih lang shemüsung, khaila thakuki ngiki nü chingliro, ih nguchi hütsüla nguchinung, limih müchangde ih nührü te ze linung, shemüsung, ako Mosa te yocho, Paul lasih thsamülaba khanglang, abinü Jihudarü yola tu, ringse trase tsingyu mürachi. Tange, inyitsarü Jihudarü yola tu pümnungba mah, ta ih, yangpirü yanglang, foreign lang pünung, tsingyunung. Asangbi dashi missionary journey abinü wüko limih la Paul roh-i missionary müchüroh-i ko. Adela ihsa ku bejünung bekhyah chiko. Ihsa shaku müzanung bekhyah chiko. Asola phayo chonung bekhyah chiko. Shomang müyü phako, tu müphache. Ihrünü mission nguchi hita nguchi thengko, tu münguchiche. Amüko nguko, ashimükong neta khangtruko, amüko nguko, sheli nungba mah. Nyijing asiti ke chüroleko. Abüdongba Jisu Khrista-nü nyümkehjüba nguchi asola tsü phayo changre. Tütü türing, Abüdongba Jisu Khrista nengla nola mütsa khyanung. Josef akang lümthingde, abi zade melang, melang cho abinü, ai, jünirüti, uwarüti, shomang ih melang lai. Müphung thüre anyüh liko. Müphung thüre kheh tsünü, iyo müphung tsü mütong papa, hütsü mükangnü ya müpong chwera. Müphung, arüh kukhi, arüh yangdong, arüh kurümrü, arüh kukhi yo melang cho number one, Jerusalem. Nührünü khode amna amüsa khyüchonang Jerusalem. Jerusalem la ako dikehnungba, hütsüroh-i Josef-nü sü, abi nguchi müdikeh de ako di abi melang sü, müphung, arüh kula, arüh lu thsaba lanü müphung. Ihsa kala, nguchi ako nguchinung, ihsanü hiba nguchi, lipo, sangreba thangela, khütang tita yo lile. Ako hütsüla palu nguchi, palu kukhi nguchi müküpnü nguchiba dunü shemüsunung baire. Hütsüeko Josef-nü hita melang ko, palu liba yangdong, palu liba kurüm kushi, palu akang külüpchiba, Jerusalem, Judea, ako Samaria, ko limih apüm lang ko yochoroh-i, Josef melang, amünyi kukhi yo melang cho, anyüuba melang, adesü hita yoko, ai. Adesü ihnü melang, anyüu melang ko, ko hütsüba melang tsüla, Nya, chonu, chinghi. Hütsüla müphung mah. Tange nya, chonu, chinghi. Ako chinghi, thüre khehnü, ih mükangtipü müponü ihnü melangko. Nya, chonu, chinghi. Adila international level la tsirübai. Abi tsü kula du pümnungba, arüh jünirü yola du, müphung tsünü müpo pümnungba mah. Tange süla nü tsü Egypt lang wübai, foreign limih lang wübai, ching yubai. Limih apüm tsü yangkongnung, Egypt limih yangronung. Ako nünü hütsüri te nguchi atsa ngusohnung, mission nguchi amüla nguchinung, Joseph melang, hita melang choeko. Ije ta phila du linungba, müphung du tsü biba linungba mah. Ate tsü Joseph melang müphung yorübai. Tange yang. Nya chonu chinghi melang chokyo, ihsa nü thingke, ihsa scope, ihsa lümchung müngucheh arangcheh yo baba. Aya, nguchi hütsüta lileko, shemüsunung bekhyah chiko, amüi san azadi. Isaiah thangyangba müya, arüh anyüla hita yo lile. Nü liba shükuh tsü adiu kangsohng, rangdeshe tsü zingshing ko ja tsü tingtingsong. Nü liba shükuh tsü ade roh-i du hita phatipü, ya ihrünü lümükonung ihrü lithro lazarü ko, kang yarepü thanye du ihrü mission du sütsi mühle, anguchinung mühle kukhi parü adela pension wala ti du shibülung beko, nguchi atsa ngurüti abalang tsi khang beko, ku adrong tsa khang tsi khang beko, ihrü lithro hitoi nü mission nguchi, tu nguchichehnung ko tali, nüsha. Kutsü ala adiu kangsohngre. Rangdeshe tsü zingshingre, zingshing. Tuepü rangdeshe tsü müzingshingro. Asu zu ringto hita pümro. Ijose ijo nguchi. Aparü sü aparü nguchi. Palu tsada nguchichehle ko. Müsi samtali. Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa khyang amüwanung cho lile. Ahorü langnürü. Turü khüdunü hita yochoba ihsa apümnü yuchi lile. Sünü ashüm müküpnü müküp ko te tsünü müsicheh nguchiro. Anengse ko kuthsi tsünü hütsüba nyitsarü tsü yangchinung. Ahoba nü yoba tsü. Sünü ashüm müküpnü müküp renü ya turning mükhenye taturü ya ihnü iko chonü nguchinung ko sürünü ashüm müküpnü nguchiro ko hütsüba nguchi tsü tsünü ratanü nguchiro. Anengse ko kuthsi tsünü hütsüba nyitsarü tsü yangchinung hi ihsa nyitsarü ahorünü yochobai. Hütsüeko theology khirü tunü nguchinung e, adikehrü tunü nguchinung e, hitanung e ko mah ko ta ihsa apüm atüm nguchi. Ade ala tsü yuchorünü yochore. Hiba mission nguchi tsü atüm nguchinung ihsa apümnü müküp nohlüm atsa kyo Abüdongba Jisu Khrista nengla ashüm müküpnü müküp süla turning khyücho. Süla mission nguchi nengdang lango khürüla wüko seminar la müzehting. Tange nyicho yingnü ihsanü müküpnü ko ratanü tsünü nguchinung hütsüla amüwanung lile. Achangka tsü amüi san atsati aya asobalang tam müdhe. Aya asobalang yoje tsü phayochang ko yoba tsü yutsila ade tenü asoba. Anyichehba la ade tenü asoba. Müngucheh akhi kya du zarü baliba tsü ade tenü asoba. Müngucheh adiuba yobanung. Tsingrangbarü riwüsohba nguchila ade hariri. Theology khirü hütsü müphung nü müpunguba. Home mission. Anadorü home mission. Jerusalem, Samaria ako yonung amünyela asümla missionary rükuyaba. Ihsa mission field patha mükhangthu tange Jerusalem koba Samaria la nguchichoroh-i. Hütsüeko hütsüdenü Tsingrangbarü nguchi tsü khüdubinü adiuba, asoba. Jüba la tsü ihsa envelope tsü adela chelingsohnung. Jüba la ihsa envelope tsü adela tisohnung. Dikehrü, dikehlarü, mükhi müchorüba yu mah, tange mission nguchi mah, tange kukhitinü, aya, ihrü kukhinü sü 5000, staff kuthsachola, ihrü kukhinü 10,000, palu licho kangcho aichinü. Chosi aikya tuchola, yo-i khanglang, ihsa women pastor nü, abükyü chosi khüdu yojürüba mürang. Ihsa envelope tsü asoba, jachisohnung adela, asusu ajingba tsü müthsanung. Nünü khütoi asoba la phayo charünang, amüwajünung tsü Tsingrangba-nü yingyale, ako hütsülanü thrishe tunung, ngu tunung. Abüdongba Jisu Khrista rü amüwanung tsü hütsü. Dikehba la, ala nyicheh, ala khakhuchicho dikehnung, dikeh, dikeh aya, dikeh, dikeh yumi choka khota, dikeh, dikeh ading, hitari mah, tange aya. Khode amübü nyümong chinung, ih hütsü chonung, aronung la hütsü chonung, hütsü yonung, kukhidi de hütsü thsanung, ala asoba, dikeh, dikeh, yongkha yong. Khütoi dikehrünang hütsütoi yongse yongba, aparü te tsingyunung mütsaba, dikeh, dikeh. Amükhyu kangba, hitari mah ta asoba la phayo chang. Ihsa parü akang, asoba la yangchinung. Achangchangnü hiba shitsü ihsa chah shitsü chingkeh parü tsü rüsenung. Ako Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la ako ngunung la mütsa kyo. 2028 October chonu Golden Jubilee chipa khanglang la hütsü khuba Golden Jubilee ninglanü mission field atsa ihsa lithro ko mission nü khangthuba ihsa mülingnü adela ihsa yoeba khangthu tsinung nü thingkeh müngucheh amüla yobaba. Müngucheh hütsüba müngucheh la tsü wünung mahla Golden Jubilee ninglanü. Kuai kya thsa yoba nungo. Tatangchi. Adela ihsa lümjing beko. Müngucheh adiuba. Shaku adiuba jasohnung. Anguchinung adiuba yobanung. Ako Golden Jubilee ninglanü. Mümünunung. Ihsanü thingkeh amüla yobanung nü. Adi home mission hiri apüm stop thsanung. Ako la mission field tsü tsü khangthunung. Abüdongba Jisu Khrista-nü hiba shaku tsü jachinungba, müsi mülanungba, ihsa apüm te yo lile. Parünü koba, ihsa lithronü mükohnung mah-o. Parü yaba, ihsa lithro la müyachehnung mah-o. Ihsa lithro la yo-e khanglang, former missionary püm mürang. Tu turning jünung mühle, former missionary. Ihsa lithro la, doctorate khichoba, PhD khichoba, mülirü mah-o. Theology khirü, kang thüre mükyo, nguchirü ihsa lithro la, kang Sangtam lilai ko, hitu mürang. Khüdenü yangchinung ihsa, ako tanung mah-o. Akhangcheh, theology khirü kang thüre milang mükyo chongyo, nguchirüti liba, mission field khüdu khangthu yobaba, hütsüla anguchirü pehjüba, chomükhuba ko thingnungba, sü yangchinung, anyüh athu yuchorü, hitoi, phepaba, tuepü taro, tuepü, ihsa müsi samro, rong, ihsa shaku tsü ala jasohnung, asoba la tsü phayo chanung, ako hütsütade Abüdongba-nü müwajünung, rong, sanü tsüti, müsi müla shemüsunung, tsungmüsu ting, lu tsü nyitho lile ko, tange mühanungrü, nyükhe mühle. Hütsüeko, Abüdongba Jisu Khrista jingte, ihsa kuthsi, ihsa nyükhe, ihsa dangkhidangnang, jang. Ako, Abüdongba te chingnung, Abüdongba Jisu Khrista khümki pohki, ako ngu nohlüm mütsa kyo. Aya, asolang tsü phayo chang, ngu tsü hütsüla zehle. Amünyüm la khodesü ngunü nü müphachehnung. Tsingrangba-nü ayuchirü apüm ala müwajüng.